Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Yes, ma. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Oras sa Interong Pilipinas sa 15 minutos, makalihis po ang alas 10 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw, ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Alright, John's Manhainer, pagkagabi ko lang dyan. Good morning po sa Gabos. Good morning po sa satuyang mga parantabay. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre po sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Mauran-uran po kita ngunyan na pagkaaldaw. Ingat-ingat po tabi sa satuyang mga kababayan. Lalo ng pagsiring po kayo na pagmahal nas po mga tugang. Arani po sa peligro. Kaya kanya-kanyang pag-iingat po kita mga tugang mga kabarangay. Siyempre, although po kita ngunyan
Anong aldaw ba kaya kita ngunyan? Martes. Martes Santo mga tugang. Petsa 26 sa bulan ng Marso 2024. Magsabay-sabay kita mga tugang. Hindi po sa satuyang programa ngayon na pagkaaga. Alas 10 undo alas 11 ng pagka-morning. Dahil kita nakakapag-programa alas 9. Bako magayon ang reception kan signal ta. Pero minabawi kita mga tugang. Ngunyan po tabi na alas 10. Sundo po tabi alas 11 ng pagkauto. Yan po for the meantime, dyan mo na kita mag-upload gani. Di mo na kita sa oras na ini mga tugang sasabay-sabay. Tangali na po mag-restore lamang kita mga tugang ka mga pangyayari po digdi sa tuyang palibot. Urog na ko dyan, na paabuton or yaw na po kita sa Semana Santa. At yan, pag-restoryahan ta mga tugang ang mga impormasyones ay may kinaaraman po mga tugang digdi po sa Semana Santa 2024. Oy, syempre pa, good morning man po sa tuyang mga parantabay. Diyan po sa hain man po kamong party kan kinaban. Syempre pa sa tuyang mga parantabay ng mga FW, sa tuyang mga kababayan. Sana po yaon man kamo sa marhay na kamurugtakan sa mga oras na ini. Syempre pa sa pangalan po kan Bilog na Puwersa, kan Bicol Net TV. Syempre sa pangalan po kan sa muyang station manager Maestro SM Nel Ladtuon, dyan po tabi sa main studio. Siyempre po, kasabay po tabi ang sa tuya mga katuwang digdi po sa loob ng sa tuyang programa. Ang sa tuya man po ng mga parantabay, napadagos po na nagpapaabot po kan sa tuyang kan sa inda pong pagsuporta, pagtitiwala, digdi po sa samuyang mga programa. Dakulang salamat po tabi sa inyo ka boss. Siyempre sa pangalan po tabi ninyo ka boss na uya po kami nag-aabang sa tuyang programa. Dakulang salamat po tabi sa inyo ka boss. And also, sa gabos man po na nakaantabay na ngunyan, live, nakaantabay ngayon sa tuyang live, just marahay na pagka-morning po tabi sa inyo. Sa mga nakaantabay sa tuya, while on the way, pauuli po dito sa tuyang probinsya o sa manlain-lain na probinsya, okay, kanya-kanyang pag-iingat po kita. Ingat-ingat po tabi taaram ta na po. Kapag siring po kayo ng season, talagang yaon po ang diskido, yaon po ang aksidente. Kaya mag-ingat-ingat po kita. Okay, syempre good morning man po sa tuya po tabi ng mga kapulisan, mga men in uniform na nakataltag na po sa manlain-lain po ng mga motorist assistant. Tangali po na magtao po ng asistensya sa tinampo. Duman po sa tuyang mga biyahero, ngunyan po tabi, ngunyan na mauruli in connection po kaning Semana Santa and summer vacation. Ma'am Lynn Brusula Bueno, good morning. Good morning tabi ma'am. Kumusta ka tabi? Good morning ma'am Lynn Brusula Bueno. Diyan po siyan sa City of True Love. Thank you so much ma'am Lynn Brusula Bueno. Thank you so much for watching. Salamat sa pagkantabay tabi. And also sa bilog na Brusula and Bueno family, diyan po sa syudad po tabi nin Tabaco. Bueno mga tugang, 21 po. 21 po. 21 minutes po makalipas ang alas 10 ng pagkaaga. Oy, syempre bation ta muna. Gabos po na nagsisilibrar kan sa indang mga kumpleanyo ngayon na pagkaaldaw. Oy, happy birthday po day sa gabos po na nagsisilibrar po kan sa indang mga birthday today. Happy maligayang kaarawan po tabi sa gabos to all the birthday celebrants. Ngunyan po tabi na pagkalaw Marso 26, 2024. And syempre pa, happy fiesta po sa may mga kapiyastahan ngayon na pagkaldaw. Syempre sa may mga anniversary po, happy anniversary na lang po tabi sa indo. Syempre po, duman sa may mga gadaan, may mga kamunduan po. Syempre po, siring dati ang programang ini and ang Bicol Net TV. Padagos po na nagpapaabot man po kan sa muyang pagkikidumamay, pagkikisumaro po sa indong mga kamunduan, sa may mga gadan po tabi condolence. Siring man, duman po sa may mga kamatean, yaon po sa banigning kamatean, yaon po sa manlain-lain na hospital, magparahay po tabi, magpakusog, bangon, pakusugon po tabi, asin patindugon, ang dapat po tabing patindugon. Siyempre, sabi to na nga anuman po tabi nakadiripi sila, anuman po tabi
na mga negatibong nangyayari po dito sa tuyang palibot. Ang gabos ng iyan ay iba po tabi ng katapusan. Kaya pirmisa na po kitang fight sana. 0963-711-4989. Again, it's 0961-63711-4989. Ayan po ang numerong pwede po tabi nindong apudan. Paagihan po kan sindong mga mensahe ngunyan po tabi na pagkaaga para po sa sindong mga komentaryo, question, agdarangay, paghanga, siniba pa 0963-711-4989. Sinigman sa mga gusto po magpaabot kan sindong mga mensahe live, pwede po sa paagi po iyan kan comment box, comment section, mahiling po dyan sa indo po tabing mga screen. Dyan po ipadara ang sa indo po tabi na mga komento, mga concern ngayon po na pagkaaga. Digdi po sa laog sa tuyang programa. Sige, 24 minutos. Makalis po ang alas 10 ng pagkaaga. Again, good morning po sa mga live viewers niya to na nakaantabay ngayon po. Diyan po sa Bakakay News. Bakakay Bicolnet TV Bakakay, naka-live man po kita dyan sa On The Spot News TV. And syempre po, sa satuyang mains, sa Bicolnet TV. Sa gabos po ng mga sabayan kitang nahihiling po ngunyan na pagkaaga. O kay Pading Mel Montenegro, good morning idol. Ang padihon kong pogi from yaon na sa Bakakay. Thank you so much, sabi Pade. An sa kuya man na padihon na pandiurag man. Talaga naman na maski sumain ang pagserbisyo talaga mga tugang apod kay ni iwara sa kagabsan. Hindi man ang gustuhon ko dito kay Pading Mel Montenegro na nailing ko mga tugangan sa iya po tabi na pagserbe. Talagang kumbaga iwaras niya po sa kagabsan. Basta igwa ini si Pade fight man ini. Mahiling taman po sa iya po tabi na mga naginibuhan mga tugang. Kansya po tabi sa lupang barangay Kagawa dyan sa barangay Istansa kan Legazpi. Ngunyan, yaon na siya dyan sa City Hall. Dyan na siya, mas dakol so naging sakop kan sa iyang pagsiservisyo. Mabuhay ka tabi, Pade, Sir, Kagawad, Mel Montenegro, ang masunod na barangay captain kan barangay Istansa Legazpi City. Pade, fight sana. Thank you so much for watching ha. Sige. Sabi ko na nga mga tugang kasubago sa entrada ta. Mauran-uran po ang satuyang panahon digdi po sa satuyang runa, digdi po sa satuyang rehiyon. Pero sabi ko na nga ganun pa man. Dapat na po sabi ining ipagpasalamat. Kasi kanakaaging aldaw po mga tugang, opisyalmente nang ipinagdeklarar po kan Pag-asa ang paglalaog po tabi kan dry season o ini po tabi na tag-init. Kaya baga mahiling ta po mga tugang, hindi nga po tabi sa probinsya kang Albay, may mga banwaan po tabi na labi na po kaapektado, kaya ni po tabi na nakakamati na po ning labi-labi po tabi na pag-init. Dara po kayo ni po na summer season or dara po kayo ning El Nino na pinag-aapod po mga tugang. Kaya ngunyan, ini po na pag-uran-uran digdi po ngunyan sa presente, sabi ko na nga dapat na pwedeng ipagpasalamat na maski puro paano po mga tugang, nababaribi pa kita. Shout out po sa gabos na mga nababaribi ha. Sa gabos na mga nababaribi. Good morning. Kumusta po tabi ka mo? Dipisil po baga mga tuga. Sabi nga kang nakaaging aldaw, kang ipinagdeklarar po kang Pag-asa, talagang grabe po so init kang salda na namati ta po digdi sa tuyang probinsya. Pero ngunyan, siguro puon kasubanggi, sundo po sa ngunyan, namati ta po sa pag-uuran digdi po sa tuyang kinamumugtakan. Kaya thank you. Ipagpasalamat tamang ginari po mga tugang ini po na pag-uuran. Sabi ko na nga mga tugang na namamatian niya to digdi sa tuya po tabing palibot. Oy, good morning po pala sa mga parantabay niya to dyan sa may parte po kan Bakakay. Kasubanggi adun matarayong pong
isinagibo po mga tugang susinakulo dyan po sa Bakakay Municipal Plaza. Hatod po sa Indo kan Municipal Mayor Edsel Belleza and Vice Mayor Carlito Bercasio. Sinda po so nagpresentar. Sinda po mga tugang so nagdara po kay itong mga magayon. Ini mga tugang may ta sana kasi yaong kita sa panahon po mga tugang kang holiday kan Semana Santa. Dakulang bagay po ini mga tugang na dakulang bagay ini mga tugang na may mga siring po kay ini na mga aktibidad na ipinagpapahiling po sa mga lambang banwaan. Kumbaga mga tugang to i-refresh mga tugang, kumbaga ipahiling sa inda sa satuyang mga kaakian, lalo na ito po tabi mga tugang na agi-agi po kan sa tuya po tabing kagurang na sa kaagi-agi po kang buhay ni Jesucristo. Okay, ini po tabi na Semana Santa. Takadakol na po baga mga tugang sa mga sabi talangan because of the kumbaga nag-evolve na mga tugang. So iba nalilingawan na ninda po mga tugang sa mga siring ko kay ni. Ano ba yaan kahulugan kan Semana Santa? Ano ba yaan mga gustong sabihon po kay ni? Okay, dakulang bagay kita po mga tugang personalmente naugma kita ta sa banwaan po kan Bakakay, igwa po kinsiring kay ni. So sinakulo ipinagsagibo po mga tugang kasubanggi diyan po sa Bakakay Municipal Plaza. Kumbaga bako sana for the bako lang po duman sa mga kahubinesan. Siring man po duman sa mga kababayan ta na kumbaga di kulang bagay ini pa ngani sarong pagirumdum. Tangani po na isa puso niya to, isa buhay niya to, ini po tabi na Semana Santa. Sabi ko na nga sa pag ano po kan panahon, talagang dakol na po sa tuya. Aminado man kita minsan aminado kita na minsan nakakalingaw man po kita. At least sa paagid po kayo medyo na-refresh kita, na-remind po kita mga tugang kan tunay po tabi na kahulugan. Okay ni po tabi na Semana Santa. 10:30 in the morning, mabiltada kita mga tugang, ma-commercial lang kitang madali. Mabiltada kita mga tugang, makalihis po kayo mga nagkakapirang hanap buhay. Diyan sana po tabi ka mo, madali unsa na po tabi ni. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Manuel Rosal sana pagbangon kanalbay sabayan ta. Alright mga tugang, 33 minutos po, makalihis ang alas 10 ng pagkaaga. Bildad na po kita sa satuyang programa. Balik na po kita sa satuyang pag-istorya. Digdi po sa satuyang programa ngunyan po tabi na pagkaaga. Kamo po padagos na gantabay digdi po sa programang On the Spot mga tugang. Siyempre po kasabay po ninyo sa indong lingkod. Ang lalaki po tabi na mahilig sa kay Tony Kiliste po mga tugang at your service. Sige. Pag inistoryahan taman ng tugang, ini po ng mga manungod sa Semana Santa. Sa aga, Marso 27, half day na sana po ang laog. Half day na sana po mga tugang ang laog po sa mga opisina di gobyerno. Gustong sabihin mga tugang, ang laog po sa aga, alas 12, sundo alas 12 na sana po tabi ng pagkauto. Tangani po na matawan na naman po ng panahon. Siyempre pa, ito po na mga nagtatrabaho po sa opisina ng gobyerno na sa pag-ano po kayo yung kinuksin po kayo ng Semana Santa. So gustong sabihin, sundo po tabi sa aga di, igwa pa po tabi ng laog, sundo po tabi alas 12 nin pagka-uto. Siring man, duman man mga tugang sa mga pribado, na mga kumpanya po mga tugang, depende na yan sa diskresyon mga tugang, kansendo po tabi ng mga boss. Depende na yan sa diskresyon po mga tugang. Pero, luturunta, duman po sa mga pampubliko, mga government offices, until 12 noon ang senda po tabing trabaho Marso 27 mga tugang, that's tomorrow. Sige, tapos sa aga naman iyan sa aga naman po mga tugang pinag-expect, pinagalauman po mga tugang, ini po na madagsa man na mga pasaheros pauli po sa manlain-lain po na probinsya digdi po sa satuyang apod kini manlain-lain pong probinsya, hindi po sa satuya po tabi na nasyon. So mga nagtatrabaho po sa mga sa Metro Manila, sa mga uruli po sa sendang probinsya, sa aga expected na po iyan mga tugang. Pero sigun po mga tugang sa Office of the Civil Defense, as of yesterday, dahil pa man ki mga natala po mga tugang na magabat na bulos nin trapiko. May kinaaraman po ini mga tugang sa sitwasyones po mga tugang sa tinampo. Pero sabi ito na nga siyempre as is expected mga tugang, puon po sa aga, pinag-expect na po mga tugang ining pagdaragsaan po kay mga biyaheros pauuli po sa manlain-lain po na probinsya digdi po sa satuya po tabing rona. Sa gabos po ng mga mamiyarahi, iringat po tabi kita ha. Iringat-ingat po tabi mas maray na po na pirmi kitang pasiguro at aramdan na po tabi na pag may mga siring kayo matawo, piyot ang tinampo, dyan po nagkakaigwa po tabi ng mga aksidente. Siyempre pa, good morning man po sa mga manlain-lain po na hipatula di pulisya na talaga naman nahiling na po, nakataltag na po sa senda po ng pinagsagibong motorist assistant. Katuwang po mga tugang sa mga iba pa po tabi na mga ahensya sa mga concerned agency, lalo na sa mga good morning man po sa mga personahes po kan na Bureau of Fire Protection sa manlain-lain po ng mga munisipyo na nagpuuna po na nakataltag sa tinampo para po magtao maning tabang asistensya. Tabang po mga tugang, magtao ning asistensya po mga tugang duman po sa satuyang mga kababayan ng mga mabiyarahi po mga tugang. Initially na sigon sinakuan niya tong impormasyon mga tugang sa paglibot-libot niya to dito sa satuya pong palibot. Magturuang-tuwang po ang satuya po tabing mga kapulisan, kasabay dyan sa mga force multipliers, kasabay dyan so Bureau of Fire Protection and also so Armed Forces of the Philippines.
o sa tuyong mga AFP. O, kasabay man po sinda sa i-deploy mga tugang sa tinampo para po sa pagpagasiguro po kana pasi por din ngunyan po tabi na Semana Santa. Sana no, let's hope and pray na maging ligtas po ang gabos, lalo na po sa mga mapauruli po, sa mga mabiyarahe po. Sana po maging safe po ang sa indong mga biyahe. Ngunyan po tabi na Semana Santa. Sige, 10:38 in the morning. Saka ano pa? O siguro bilang pagpagiramdam naman siguro sa satuyang mga kababayan. Ngunyan po tabi na panahon kan Semana Santa. Siguro bawasan ta na muna sa mga aktibidad na dahil po nauuyon po sa pag-obserbar po kan Semana Santa. Ayo. Once a year man sana po baga tabi ini. Kung baga, ipinamati na po sa tuya. Ini po sabi ng mga kumbaga ipinagpamati na po sa tuya kan sa tuyang kagulangan kung ano po tabi sa mga magagabat po niya itong pinag-agihan. Sa bad time po mga tugang na siguro pag hurup-hurupan niya to. Pag nilay-nilayan ta mga tugang ini po na mga apod kene. Ngunyan po tabi na Semana Santa. So mga siguro pagiramdam sa mga lalo na ngunya may mga prosesyon mga tugang. Dahil na po tabi muna. Kumbaga kung dahil man maiwasan mga tugang, ini pangapudan ta may mga insidente po mga tugang ni mga siring kaining naitala mga tugang kang previous. Ini po tabi na mga aksidente. May recently nangyari sa aksidente mga tugang sa Tinampo dyan po tabi sa First District of Albay. Kaya nakaagi po tabi mag-umagahon na Domingo. Aksidente po tabi sa motorsiklo sa Tinampo. Kaya ini po tabi ng mga nasa impluensya po ning alak. Binangga po sa tricycle. Nagadan po tabi mga tugang sa driver kang binangga ninda. Mga minor. So mga siring ko kayo na bawasan po siguro sa mga aktibidad na dahil po tabi na angay po tabi digdi. Let's say for example, ngunyan po baga nagkakaigwa po tabi ning mga prosesyon. Siguro gibuhon ta po tabi na kumbaga kung masarabay po sa prosesyon, ito po tabi na din po tabi magpata si cellphone. Bawasan po ang tarabilan. Bawasan ang pagpapakyot. Minsan arog kan makauya mon baga. Nailing ta po mga tugang. Masabay sa prosesyon para magpakyot po mga tugang. So mga arog po kayo po mga tugang na mga dapat so it's about time po mga tugang na siguro so pag abot man sa mga masirimba po mga tugang dahil na muna pagpapaluwason sa mga dapat ay po tabi pinagpapaluwas pinagpapaildit po kada bes po na mapasiring ka mo sa simbahan. Ayan. Rumdumon ta na ini po na Semana Santang ini pinunan po kan Domingo sundo matapos ini sa Domingo ng pagkabuhay. Ano man sa ini? Sarong semana po mga tugang na kumbaga sagrado po mga tugang na dapat niya itong isa buhay, isa puso mga tugang. Kaya apod kene kung pwede bawasan po mga tugang sa mga aktibidad na daing paman nauuyon po mga tugang sa Semana Santa. Mamay na ini na sabi nga ni may pangapudan taman po sa satuyang mga kababayan. Lalong-lalo na po duman sa mga nakakalingaw. Duman po sa senda po tabi na mga nakakalingaw po tabi mga tugang. Nasubran kaya kita po mga tugang digdi po alam tabaga digdi po sa satuyang
nasyon. Nasobrahan po kita sa freedom. Kaya pag una kang gamot, kaya baga dakul na abusado po mga tugang. It is because kaya ni po na mga nasusobrahan kita sa kalayaan po mga tugang. Kaya di kita bako na makangalas po mga tugang na may mga pangyayari na nako makamurumundo pag-isip po. Kaya sabi ta na sa bagay po kayo sa tuwing programa ngayon na pagkaaga, naman kita makatabang po kita. May pangapudan taman sa tuwing mga kababayan. So mga dapat po nindang gibuhon siguro. Dapat niya itong gibuhon. Siyempre kasabay kita dyan. Ngunyan po tabi na Semana Santa. Sige, 43 minutes. Makalipas po ang alas 10 nin pagkaaga. Kumusta po tabi ka mo? Ngunyan po tabi na mga panahon na ini. Nahiling taman po data ugaring na so mga apod kene na didistract kita kining mga so mga po mga tugang, so mga pamayo po kang manlaylain po tabi na hipatura, nahiling ta po na busy naman. Pero nahiling ta po ang sendaman po tabi ng mga preparasyones na pinagsasagibo. Day po sinda nagkulang. Kasi aram ta, ngunyan po tabi sa tabang man po kan social media, nahiling ta na po tabi sa mga mas kumbaga maski wala po sinda data sinda nakakasabay by the help of the social media mga tugang platform, nahiling ta po tabi sa senda po tabi ng mga pangapudan kan senda po tabi ng mga opisina, may kinaaraman po tabi digdi. Kaya nahiling ta na sa manlain-lain na ipatura mga tugang, yaon po sa senda po na mga pagirumdum po, lalo na ngunyan na apod kene, lalo na po ngunyan na lalo na po duman sa mga matatawong lugar o ano ini nga hidaw ngayon yan, nadangog kita sa difícil nagpo-programa ngayon si Tonyo nag-aaling. Iyalot lang, madali siya na madali siya na ha. Alright, sige. Kaya mga tugang, sabi ito na nga anong tapo mga tugang, na ngunyan po tabi, na pag ano po kan Semana Santa, gibuhon ta po tabi na ako na magsunod po kita sa mga dapat po tabi ng mga panundan na pinangangapudan po kan sa tuya na mga otoridad. Sa laog po, bago po maghali sa alrong, so mga mapasisiring po tabi sa mga maaratindir ning misa, so mga masarabay po tabi sa prosesyon, make sure man po tabi giraray na nakisecure po tabi ang sendo po tabi na mga apod kene nakasecure po mga tugang ang sendo po tabi ng mga haraw. Tadi pisil na po tabi pangapudan man kan na Bureau of Fire Protection. Ano pigano ta sana ta lalo na ngunyan na yaon po kita sa pag ano man fire prevention man, make sure po tabi na pagluwas po nindo sa harong nindo, wala po tabi ning nawalat po tabi na kandila na nakasindi po tabi mga tugang. Tangani po na maibitaran po mga tugang ang kasulo. Pasaruyan sa mga usual na nangyayari po mga tugang kapag may mga arog po kayo na mga let's say for example Holy Week, siyempre as a part of the tradition, nagpapatindi po baga mga tugang sa satuya po tabing mga harong.
ang sa tuya po tabi ng mga kababayan, minsan po tabi yan po sa mga nalilingawan po. Kaya pinag-reiterate sana, so pangapudan po ka mga otoridad, na maging maikmat man po tabi giraray kita, ngunyan po tabi na Semana Santa. 10:49 or make it 10:50 in the morning. Sige aday. Siyempre pa, ang sa tuya man po tabi na pagsaludo. Siyempre pa sa mga barangay officialis man aday na nagsagibo man po mga tugang kan sa inda po tabi ng mga barangay assembly. Kanakagi po tabing aldaw. Alos nagkaigwa po tabi ning mga assembleyas di barangay. Duman po mga tugang na hilingta. So sa inda po tabi ng mga naging accomplishmento sa primerong sanggatos na aldaw. Mga tugang, magayon baga, sabi ko na duman sa tuyang mga kababayan, pag may mga siring po kini, magayon po na mag-attender po, tangani na maging updated man po kamo, duman po tabi sa mga, kumbaga na-update po kamo mga tugang, duman po sa mga accomplishmento, mga plano, sa mga programa man po kan sa indong barangay. Kaya, kaminsan, may mga, mga kahaputan na duman lang po tabi masisimba. Kaya, pero, may naisihan kita, ano daw kung totoo na may sarong barangay da ang mga tuga na dahil po nagigibo ng barangay assembly. Dahil nung kadatabi nagigibo ng barangay assembly, after Semana Santa siguro, saro ini sa ihapot na po duman sa nakakasakop kayo na saro ini sa ihapot na sa DILG kung pwede ba na ang sarong barangay, narumduman ko sana po mga tugang, pwede ba na ang sarong barangay po mga tugang di po magsagibo ng barangay assembly? Kung totoo man, nata po tabi ta, pinagtutugutan po ini. As we all know po mga tugang na ini po na barangay assembly, apod kaya ni, saro po ini na mandated po ini na gibuhon po sa mga buro barangay. Pero may naisihan kita na may saro ng barangay po mga tugang sa 1st District of Albay na nung kapad at tabi nagibo, nagsalida na dalamang po mga tugang ning administrasyon. Nagsalida na lamang ki barangay chairman day pada tabi nagigibo ning barangay assembly. Kung totoo man ini nata po tabi siguro pagkatapos po kan sa tuyang kan Semana Santa saro ini sa mga kukumpirma ron ta po mga tugang iapunta sa DILG mismo sa opisina ninda kung pwede ba ang sarong barangay po mga tugang day po magsagibo kay ni. Tagari malain po pagsiring kay ni aday. Dahil databi nagigibo ning barangay assembly. May nagpaabot sa tuya ning informasyon. Pero for pa ni? For clarification. Isihon ta baga man ang God. So, nagi po mga tugang na rason kung nata po tabi dahil nagigibo ning barangay assembly, ini po tabi na barangay. Diyan po tabi sa 1st District of Albay. Bayan na mga tugang, 53 minutos or 54 minutes makalipas po ang alas 10 ng pagkaaga ay maluhay-luhay na kitang mapaanong po din sa loob sa tuyang programa. Mabiltada kita sa sa Lunes, sa Monday na din. Maano man kita, puro paingalo man kita kidiin. Pero permi lang po kamo magantabay digdi po sa permi kamo mag-i-like po and i-like po nindo ang samuyang page tangani po na maging updated po kamo mga tugang ka mga pangyayari po may kinalaman digdi po sa Semana Santa.
2024. Mag-update man po tabi ginalay kami, maski po dahil kaming programa mo na mag-update po kami kang mga kaganapan po tabi sa tuya po tabing palibot. May kinaaraman po tabi hindi po sa Semana Santa 2024. Antabay siya na po tabi ka mo. Starting tomorrow, demo na kita magsasarabay-sabay. Mabilta na kita mga tugang, Lunes na. Lunes na po kita mga tugang magsasarabay-sabay. Pero kung may mga importanteng kaganapan, mahiling po tabi nindo yan, live, and direktamente digdi po sa samuyang digdi po sa Bicol Net TV page. Kaya kung po antabay siya na po tabi ka mo. Tangani na maging updated po kamo mga tugang sa mga pangyayari po ngunyan po tabi na Semana Santa. Sige mga tugang sa liwat, sa pangalan po kang Bilog ng Pwersa, yan na Bicol Net TV. Okay, syempre pa sa pangalan po kasama yung station manager maestro SNL Antuon, dyan po sa main studio. Syempre po sa pangalan po kasama yung mga katuwang sa loob kasama yung programa. Syempre pa sa pangalan po tabi ni Lugabos. And sa pangalan po ng mga nag-like, sa mga nag-share po, ngunit na pagkaaga, thank you so much. Siyempre, ako man po tabihan sa itong nakasabay ng iba. And sa itong po tabing amigo, ang kasurog po kung may mga tultol na gibo, alagad kang trami o kung may mga dispalinghadong trabaho. Tony Caliste, mga tugang at your service. God bless, salbay. Keep safe, Bicolanja. Iringat po kita. Baba. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan.
This